Kasta la ti biag! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan a naadaw iti pagsasao a kunana, "Ipulangmo ti binulodmo tapno agtultuloy ti nasayaat a panagkakaarrubayo." Tampok ditoy programatayo, Kasta la ti Biag! Ay, Mare Dionisia. Ay na. Naimbag a bigatmo. Ay, sus, nakapimpintaska man ita a bigat, Mare. Sika met, Mare Clara. Bigbigat man nga immayka nakikarruba. Dimo pay sinungbatan diay panangkablaawko kenka. Ay, wen ania. Naimbag met a bigatmo, Mare. Kunak, nakapimpintaska ita a bigat. Ay, kasta aya. Ket no saanak pay a nakasagaysay ta ni, nagadu ti as-asikasuak ditoy balay. Saan met a madlaw a saanka pay a nagsagaysay, Mare. Aya? Saanak pay a nagdigos, Mare. Ay na, saan a madlaw. Kasla ngarud kadigdigosmo latta. Aya? Uray ti pay-odmo, Mare. Ay sus, kasla ka-shower-mo. Ket no kanayon nga agreklamo ni lakayko, ta agatbasi a suka kano ti pay-odko. Saan met a. Ay, Mare, bulodek man diay dakkel a plangganam. Mabalin? Ay, aglabaak koma met ita, Mare. Ay, na, sige a, Mare. Ipabulodmon kaniak ta nagabsuon ti lalabaak. Ay na, sapay nagpintaska pay ita. Karuprupam ni Nora Aunor, Mare. Na, kunak man no ni Sharon Cuneta. Ay, wen gayam! Ni Sharon Cuneta latta ngaruden. Nala, inka alaen idiay likod, Mare, idiay planggana. Ay, diay kadakkelan, Mare, a. Wen, diay kadakkelan a plangganak ti alaemon. Ay, Mare, saan kadi nga adda dakkel nga asoyo? Nakapagud, Mare. Sika lattan ti mapan mangala, Mare, ta amangan no kagatennak diay asoyo. Ay, wen ania. Sige, mabiit la ngarud ta innak alaen. Urayennak ditoyen. Sige, Mare. Ay na. Ay, naglaka nga uttoen daydiay a kumarek. Naggapuam sika, Clara. Itayka pay a birbiroken. Napanak bimmulod iti planggana. Ne, kunak man no nakagatangkan iti planggana. Inikkanka met iti paggatangmo. Intong-itmo met. Ti ammok ket mangabakak, saan met gayam. Ita, mapanka bumulbulod. Nangbulodam iti dayta? Ken ni kumarek a Dionisia. Adda pay la rupam a mapan bumulbulod kenkuana. Ket no pagaayatmo nga itsistsismis iti kaarruba. Oho, agtalnaka man sika, Goryo. Ay, dika la mabain, Clara. Nagalas ti kasta nga ugalim. Hay, agtalnaka man. Innak man la aglaban. Wen, ay na! Agatsuka ti pay-odna. Hay, nagalsem. Apay, saan aya nga agdigdigos ni Dionisia, a, Clara? Saan sa nana, ta nagngisit met diay tengngedna. Ania? Ay, unay met daytan? Ay, sus, timmangken diay kabkab idiay tengngedna. Ha? Imbag man, ta kayat pay a kaiddaen ni lakayna. Agpadpadada met a saan nga agdigdigos. Ay, nanaglaingkan ta nadlawmo dayta, Clara. Ay, nanana, siak pay ti kunam. Madlawko amin. Ay, aguraykayo. Adda pay sabali nga imaritesko kadakayo, a. Ni pay laeng kumarem a Dionisia ti imaritesmo. Naragragsak ket no isu ti pagtutungtongantayo. Kasta aya? Bay-am pay laeng dagiti dadduma dita a tattao. Pare! Pare Kaloy! Woo! Pare! Oh, apay, pare? Ay, addaka met gayam dita. Saanka a nakita, a? Agininaak ngarud ta nabannogak a naggapu idiay taltalon. Ni, nakapasiarka met? Umayko laeng koma buloden diay martiliom, pare. Agaramidak ngamin iti kulongan ti baboy. Ay, ket wen a, pare. Nasayaat met dayta a planom. Isublik met la a dagus, pare. Ay, wen, pare. Tatarimanek diay atep ti kusinami, ta ni agtedteden. Mabiit laeng, a. Innak alaen ti martilio. Lakay, natarimaanmon tay atep ti kusina nga agtedted? Dayta ngarud koma ti planok nga aramiden. Ngem binulod met ni Pare Goryo diay martilio. Impabulodmo? Immayna ngarud binulod. Ket ne, nasuroken a makalawas ket dina met la isublin. Talaga nga agbubulod dagita nga agasawa. Agingga ita, saan pay la nga insubli ni Mari Clara tay binulodna a plangganak. Bimmulod met kenka? Wen ngarud. Ur-urayak nga isublina ngem dina maisubsublin. Damagek koma kenkuana no lumabas ditoy balay. Ngem sabalin sa met ti pagpagnaannan. Ay, isu met la gayam a kanayonko a makita a magna dita likod. Ay, siak itan ti naurnongan iti lalabaan. Ket sika met, panagtutudonton. Dimo pay la natarimaan ti atep ti kusinatayo. Madin sa a pabpabulodan dagidiay nga agasawa, a. Dionisia, addaka kadi dita balayyo? Addaak ditoy kusina, nana. Mabiit laeng ta umayak dita. Bisikan sa met, a. Ay, wen ngarud, nana. Madama ti panaglutok iti pangaldawanmi. Apay aya? Umayak koma bumulod iti palangganam. Ni, umaykay bumulod? Wen a, ta babassit met dagidiay palangganak ket adu diay lalabaak. Ammoyo, nana, tay kadakkelan a plangganak a hinulhulogak idiay Bombay, adda ken ni Mari Clara. Ha? Apay ngay nga adda kenkuana? Binulodna. Makabulanen kenkuana. Dina met la isubsublin. Ay, unay metten. Saan la kadin a makagatang iti bukodna a planggana. Mano laeng met. Ay, adda koma maipabulodko ngem dida mainsubsubli, nana. Ay, nagalasen. Siak pay itan ti naawanan. Ay, damagenyonto man ketdi kenkuana no makitayo, nana. Ibagayo nga isublinan. Bay-am, ta no agkikitakami nga agmamarites, isu dayta ti ipalagipko kenkuana. Clara! Umayka man ditoy! Clara! Ay na, adda papanak. Ayabka la nga ayab. Kitaem man daytoy. Oh. Ha? Ay sus! Tay planggana ni Kumare Dionisia daytoy, a. Na, apay ngay, nakuppit metten? Na, apay? Dimo ammo no apay a nakuppit? Sika ti nangkuppit, ania? Nene, dinak man itudo-tudo. Sika! Apay koma siak ngay? Dimo aya malagip idi naminsan nga aldaw? Adda nakitam a pusa nga immay nagkallong ditoy balay. Intarayna diay impritom a bangus. Dimo malagip dayta? Ay, wen. Gapu iti ungetko, imbasibasko kenkuana daytoy planggana. Oh, makitam? Ay, isu met la gayam a nakuppit. Sapay saanmo a kukua dayta. Nalipatam sa metten a binulodmo laeng dayta ken ni kumarem a Dionisia. Ay, wen ania? Ania payen ti rupam a mangisubli iti dayta, Clara? Ay na, mabiit laeng. Siak pay ti umuna a pagistoriaenyo. Mayat daytoy imaritesko kadakayo. Ay, ay, Clara, siak pay ti umuna. Siak pay. Sika a kanayon ti umuna nga agistoria. Ita, siak met ti first. Ania ket ni Nanan aya? Ania aya ti imaritesmo ngamin? Ta makiin-innunaka. Diay binulodmo a planggana ni Dionisia, dimo pay insubli. Ah? Bimmulodka kenkuana? Nagkuna nga adda binulodko kenkuana. Ay na, diak la ketdi makagatangan iti palangganak. Ay sus, diak ugali ti bumulbulod. Na, ket no ni Dionisia ti nagkuna? Imbagana dayta kenka, Nana. Ay na, Clara, no adda ngamin binulodmo, isublim met la a dagus. Laglagipem tay pagsasao a kunana. Ipulangmo ti binulodmo tapno agtultuloy ti nasayaat a panagkakaarrubayo. Kasta la ti biag, a. Isublikto a no kayatko. Na, isublim ngaminen a, Clara. Tay kuna ngaruden, Nana, isublikto a no kayatko. Na, dika la mabain. No bulodem, isublim a dagus. Oho, apay koma nga isublik a dagus ngay? Tapno bulodek met a. Ay, na, Nana, sika ti awan babainna. Maysaka pay met a baket, nagpuskol ta rupam. Ay, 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 dinak man awagan iti kasta, sika, Clara. Diak kayat a maaw-awaganak iti kasta. Ket ania ngay ngarud ti kayatmo ita? Nagadu ti mangbuybuya kadata. Oh, kayatmo? Ta agpinnallota, a? Na, dakayo dita. Agpipinnustakayo no asino kadakami ti mangabak. Ipungot-pungotkonto pay dayta kulot a buokmo. Aha! Kulot-kulotek met a, dayta unnat a buokmo. Sige! Aggabbuta ngaruden! Sige, ipungot! Ay, daytoy met! Apay nga agtataray dagiti tattao, lakay? Papananda? Adda kano agpipinnungot idiay pagmamaritesan dagiti babbai. Asino ngay dagiti nga agpipinnungot? Inka kitaen a. Aglulutoak. Kitaem ngarud ti lutlutuek a. Ay, aglutoka, ta siak ti mapan mangkita. Awan bainmo a baket! Hoy! Hoy! Usmo dayta! Sumardengkayon! Dimo iyadayo kaniak dayta a baket! Ay! Huston kunak! Saankayon nga agapa? Kurang pay diay panangpungotko kenka, Clara! Kayatko pay a karamutan dayta rupam! Ay, uston a! Amangan no makaramutandak! Kababain nga agap-apakayo! Uston! Ay, dakayo met nga usyusero! Agawidkayon iti babbalayyo! Asino dagiti nagaapa ngay? Ay, ni kumarem a Clara ken ni Nana Flor. Nagpinnungotda. Ay, unayen? Apay a nagapada? Diak ammo. Siak pay la ti nanganawa kadakuada. Ay, dagita a kakaarruba. Dayta la agusioso ti paglainganda. Talaga met ngamin. Ania ngay ngatan ti nagapaanda? Ay, dimo tultuladen ti kasta a galadda ta madi. Kababain. Panggapuak koma a makiapa ngay. Nagsingpetak kadagiti kakaarruba ken kukumarek. Kitaem man diay binulod ni Kumare Clara a planggana. Agingga ita dina pay la insubsubli. Ngem awan met nangngegna kaniak a sao. Ay na, diakon masagaysay daytoy buokko a pinungot-pungot daydiay a baket, Flora. Ay na, baket. Saan a sagaysay ti kasapulam. No di ket daytoy, oh. Oh, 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 daytoy. Apay dayta kartib? Kartibentan, tapno saanka a marigatan a mangsagaysay. Ah, kalbonnakon? Kasta a talaga ti mapasamak. Oh, tapno katawaandak dagiti tattao, kasta kadi? Adda aya met imbagak a kasta? Ania laengen ti rupak nga iparangkaw no kartibem ti buokko? Dayta pannakipinnungotmo ti rumbeng a pagbainam, Clara. No apay met ngamin a nakipinnungotka? Baket pay met ngarud ti kinaapam. Dayta ti rason no apay a nagapakami iti daydiay a Clara. Naa, gapu laeng idiay binulodna a planggana? Wen a, kunak met nga isublina, ti nagidakesna ketdin diay imbagak kenkuana. Baybay-anyon dayta a planggana, nana. Ur-urayek diay Bombay a lumabas ta umutangak manen iti planggana. Ay na, dimo la ammo, Dionisia, nga uray no pabpabulodam daydiay a Clara, imarmaritesnaka latta kadagiti kaarruba. Naa, nagalas ket ti ugalinan? Ti la ibagbagana, puro pammerde kontra kenka. Na, no umay bumulod, itedko a dagus. Ngem kasta gayam ti ibagbagana. Isu ngarud, nga inton sumaruno, siak laengen ti pabulodam. Lakay, isu daytan ti ginatangmo a martilyo? Wen, baket. Nalaglagda daytoy, ngem tay binulod ni Pare Goryo a dinan insubsubli. Ay, nangalaak manen iti planggana a lako diay Bombay. Ha? Adda man hulogakon. Ikkankanto iti paghulogmo. Saanmonton nga ipabulod ken ni Clara, a? Wen a. Ammokon ti ugalina. Ket sika ngay, uray ania pay ti ibagbaga dayta kumparem, dimonto met pabpabulodanen. Talaga a saanen. Dinanto pay insubli diay martilyo a binulodna, pabulodak pay laeng. Ala, leppasem ngarud ta ar-aramidemmo. Ne, diak metten mabirukan diay martilyo a binulodko ken ni Pare Kaloy. Nangidissuam ngay? Jesus. Sapay diak nalpas diay kulongan ti baboy. Bulod-bulodem, dimo met gayam usaren. Sapay nabayagen a binulodko daydiay. Oh, dika la mabain. Ay, sika ti awan babainna. Dimo pay insubli diay binulodmo a palanggana ni Mari Dionisia. Kasano koma nga isubli ket napirdi metten? Dayta pay ti inka pakiap-apaan. Huh? Ipalagipmo manen. Ne, ay, ne, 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 ne. Daydiay man gayam tay martilyo. Ne, adda met nga agpayso dita a nakabitay. Ala. Leppasekon diay kulongan ti baboy. Anay, anay. Uy, anay, anay, anay ko! Ay, unay. Ay, namartilyok daytoy ramay ti imak, anay ko! Ay, nagsakit. Di kanto mga minagan-annad. Anay! Anay, anay, anay ko! Ikaw, ah! Kababain a mangeg dagiti kaarruba. Kas kalasan a lalaki. Ay, agurayka, ta mangalak iti agas. Ay, saan nga agas ti kasapulak, baket? Ay, ay, ay. Ania ngay ngarud? Ay, nay, baket. Mapanko laengen isubli daytoy binulodko a martilyo. Isu nga agmalmalasakon, ta diak ammo nga isubli ti binulodko. Uy, anay ko. Ket uray sika, baket. No adda binulodmo, isublim. Tapno nasayaat ti panaglilinnangantayo nga agkakaarruba. Ay, wen. Wen, lakay. Ditan, gagayyem, ti naggibusan ti pakasaritaantayo ita a naadaw iti pagsasao a kunana, "Ipulangmo ti binulodmo tapno agtultuloy ti nasayaat a panagkakaarrubayo." Tampok ditoy programatayo. Kasta la ti biag! Insurat para iti radio ni Elena Nudo ken iti met direksion ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Kasta la ti biag! Agyamankami iti inkay panangtarabay.